من أحد بقاع العالم أشجي حنينا، تذوب في أذنيك كلماتي فتجد مقيلا. أهلا، هنا في البال. Before we descend into hollows of the Arabic verse, a gentle note to my English kin. This journey breathes in two tongues. If your heart seeks the English recitation, do not wonder. Stay with me. I will meet you halfway. For now, we go to the beginning, to where my blood flows first. We go to the soil, to the roots. In Arabic, we begin. يا رفاق الروح، يا رفاق الروح، يا من جعلتم من الحنين بوصلة ومن الشوق زاد. أهلا بكم، أهلا بكم مرة أخرى في البال. تعالوا لننزع عن أسماعنا ضجيج العالم. تعالوا لنرتدي صمت العاشقين، ففي الصمت لغة لا يفهمها إلا من أضناه الطريق، إلا من تعب ولم يصل. وفي هذه الرحلة لن تكونوا مشاة بل مسافرين. اتركوا يقينكم على العتبة وادخلوا معنا ملكوت الحيرة الجميلة. أغمضوا أعينكم الآن، أغمضوا أعينكم. لا تبحثوا عن فلسطين على خرائط تمزقها الحدود وتشوهها الأقلام، فالجغرافيا تخون أحيانا والمساحات تضيق. ابحثوا عنها هناك في الخلاء المقدس، بين نبضة ونبضة، في البرزخ الخفي، حيث لا حدود، حيث لا جدران، حيث لا نسيان. يقول شمس التبريزي: ما من بحث عن الحب إلا وفيه بحث عن الله. ونحن اليوم يا رفاق في بحثنا عن الوطن نبحث عن أنفسنا. تخيلوا، نحن لا نمشي بأقدامنا، نحن نمشي بقلوبنا، فالوطن ليس جدرانا. الوطن نور يخرج من زيتونة لم تحترق. وأعيد: الوطن نور يخرج من زيتونة لم تحترق رغم ألسنة نار العدا. أيها المسافرون، هل سألتم يوما لماذا يئن الناي؟ لماذا يئن الناي؟ إنه يئن لأنه فصل عن عازفه، يئن لأنه فصل عن عازفه. ونحن مثل هذا الناي، نئن لحبيبتنا التي سلبت منا، نئن لحارتنا. حارتنا ليست حجارة سقطت، بل ذاكرة تبحث عن جسد تسكنه، وروح تيقظ فيه شعلة الهيام. حارتنا ليست حجارة سقطت. فتعالوا يا رفاق الدرب، تعالوا لنمشي برائحة الأرض التي خذلها أهلها وصمدت
خذلها أهلها وصمدت. تلك الوديان التي تنادينا لنغتسل فيها وظمأنا تروينا وذنوبنا بمشيئة الرب تحمينا. تلك الوديان التي تنادينا. أرض فلسطين تنادينا لأن التراب لا يخون. التراب لا يخون، ولكن من يخون من مشى عليه ومن خيراته امتلأ، فلا شكرا أبدى بل طمعا بالمزيد وطعنا بالقسم وطغيا. تناسوا فسقهم وحجارة بيوت الحارات لم تنسى، وحجارة بيوت الحارات لم ولن تنسى. قصيدة اليوم بعنوان بلا كلام بدي سلام. بلا كلام بدي سلام. سلام بدون كلام اسقيني واشفيني من وهلتي وارميني في حضن أمي لتحميني من شقى الدنيا وفي الشتا تدفيني. على بلادي وديني، على بلادي وديني وارويني من نهارها، وارويني من نهارها وبحارها وريني لا تملى عيني وتعلى أهاليلي. على بلادي وديني، على بلادي وديني وسيبني أبوس ترابها وعمرانها تحويني وغير ثمار الجارها ما يمليني. بلادي نسيمها العالي لديني يهديني، بلادي نسيمها العالي لديني يهديني، وصهيل فرسانها يغويني، وصهيل فرسانها يغويني، ولديار الخلد يوديني، ومن الوصال لابد يدنيني. بترجاك لبلادي وديني، وديني على حارتنا، وديني على حارتنا. هو ضل إشي من حارتنا بحارتنا؟ لحارتنا بكتب شعر، لحارتنا بكتب شعر، نثري بعثر بذر ينبت إرث يورث الولد، نثر على الورق بحبر زي النقش على ظهر السبع، نثر نثر يأثر على كل أذن، يولد مقاتل وثورة من غليل وتشتعل مين مستمع. كلام وهيام وغزل وإيش العمل، مين قاصد للوعد، مين يلي من شوفته العدا ترتعد، مين مستغني عن الأنا، مين مرتجي للسما، مين مضحي بكل زاهد في الدنا. هل من غنى عن الأنا؟ مدني بالمنى وبعد العلب بالمتعالى بلتقي، مدني بالمنى وبعد العلا بالمتعالي بلتقي. بحتفي بأخلائي السلف لو أهلأ في مخيلتي حقيقة يحتلوا ما نختلف. شريط حياتي قدامي تفاصيل ترتوي، تنجلي حيايا وتعابين على عدوي تقتضي، زعتر الطريق ومن أرض تشيله، والسم بعروقه ينتمي، والسم بعروقه ينتمي، والسم بعروقه ينتمي. لحارتنا وديني، لحارتنا وديني وانساني هناك، لحارتنا وديني وانساني هناك وما تنساش تجيب لي. لحارتنا وديني وانساني هناك وما تنساش تجيب لي كيلو زيت، شوية زيتون وكبشة زعتر تكفيني. تنساش تجيب لي كيلو زيت، شوية زيتون وكبشة زعتر تكفيني. إنساني هناك يرعاك الله فداك العطية.
لا تكسر بخاطري، طول بخاطرك وعليك تدوم الهنية. إنساني في بلاد جدادي، لا ترجع أحفادي وتنحل القضية. إنساني في بلاد جدادي، لا ترجع أحفادي تنحل القضية. أيها المسافرون في دروب الحنين، يا من سرتم معنا هذه المسافة بين الحبر والدم، يهمس جلال الدين الرومي: العاشق لا يلتقي بالمعشوق، فهما يسكنان بعضهما منذ البداية. واليوم ندرك أن فلسطين ليست مكانا نصل إليه، بل حالة نصيرها حين نسقط عنا كل زيف، حين تسقط الأنا لتنهض نحن. تقول هذه القصيدة دون أن تصرخ: إن الوطن لا يضيع لأن العدو قوي، بل يضيع حين تكبر الأنا في صدورنا، حين يغطي ملامح الخريطة أحزابا يحاربون أبناء أرضهم ويغضبون ربهم لإرضاء أسيادهم. تسأل بيوت القصيدة: هل من غنى عن الأنا؟ هنا يا رفاقي يبدأ الطريق، فالتضحية ليست هتافا وليست نارا في الميدان. التضحية هي أن تسكت ذلك الصوت. التضحية هي أن تسكت ذلك الصوت في داخلك، ليتكلم صوت التراب، ليتكلم صوت الحق، ليتكلم صوت الرب. تأملوا. قد يهدم العدو الحارة، قد يقتلع الزيتونة، قد يمحو اسم الشارع، لكنه يرتجف، نعم يرتجف، من كيلو زيت وكبشة زعتر، لأنها ليست طعاما، بل ذاكرة، بل شفرة، بل عهد لا يكسر. يحاولون محونا ولا يعلمون أننا صرنا نسيما عاليا يطارد نومهم ويهمس في ليلهم. هذا الخبز خبزنا وهذا الملح ملحنا، وأنتم عابرون في دنيا زائلة، وأنتم كفرة عابرون في دنيا زائلة. قفوا أمام مرآة أرواحكم، قفوا أمام مرآة أرواحكم واسألوا: ما الذي يربطكم بأرض أجدادكم؟ ما الذي يربطكم بأرض الأجداد؟ أهي أوراق؟ شهادات ميلاد؟ أم ذلك الحنين؟ ذلك الحنين الذي يجعل طعم زيت الزيتون أقدس من كنوز الأرض. ماذا أنتم مستعدون أن تتركوا من أناكم حتى تعود نحن؟ شاركونا، إلى أي حارة أخذتكم هذه الرحلة؟ وأي قصيدة شعرية تودون أن تسمعوها في لقائنا القادم؟ نحن هنا نصغي لأصداء قلوبكم، فهنا في البال لكل حكاية مكان. ابقوا أحرار وابقوا في سلام، سلام بلا كلام.
إلى لقاء آخر. احفظوا كل ما هو غال، صونوا كل ما هو صادق، وأبقوا كل ما في قلوبكم في البال. في البال، في البال، في البال، في البال، في البال، في البال. I sing my longing from some space. It lands, it melts in your ears to find its resting place. Welcome to في البال. O companions of the soul, you who made longing your compass and yearning your provision, welcome once more to في البال. Come, let us strip the noise from our ears. Come, let us wear the silence of lovers. For in silence there is a language only the weary understand. Those who walk too far and still have not arrived. Tonight, you are not walkers, you are travelers. Leave your certainties at the door and step with us into the realm of beautiful bewilderment. Close your eyes. Do not reach for Palestine on maps torn by borders and scared by ink. Geography fails sometimes. Space shrinks. Look for Palestine. Look for her there, in the sacred emptiness between one heartbeat and the next, in that hidden threshold where there are no borders, no walls, and no forgetting. As Shams Tabrizi once said, there is no search for love without a search for the divine. And today, in searching for الوطن, in searching for Palestine, in searching for home, we're searching for ourselves. Imagine, we're not walking with our feet. We're walking with our hearts. For home is not walls. Home is a light, born from an olive tree that refused to burn. Home is a light born from an olive tree that refused to burn. Travelers, have you ever wondered why the flute weeps? Have you ever wondered why the flute weeps? It weeps because it was cut from its source. And we, just like the flute, are no different. Our alley, our home, is not fallen stone. Our alley is not fallen stone. It is memory searching for a body to live in, searching for a soul. Come, let us walk. Let us walk through the scent of Ard, through the scent of home, through the scent of Palestine, the land that was betrayed yet remained. Because Palestine never betrays, only those who walk upon it with pride do.
Palestine never betrays, never forgets. Today's poem is titled No Words, I Just Want Peace. No words, I just want peace. Pour me silence, let my heart release. Take me home, where my soul can breathe, to my land that still lives in me. No words, I just want peace, not another speech, just a moment of release. Just a moment of release. Heal this shaking in my chest, this weight I cannot confess. Throw me back into her arms, my only place of rest. My mother. My mother, her warmth defeats the cold. Winter breaks apart every time her hands I hold. Take me home, let me see what I've been missing. Do the rivers still run? Do they still glisten? Let my eyes drink till they overflow sound, till my voice turns into something sacred and loud. Take me home, let me fall upon the land, 'cause the dust, let it slip through my hands. Nothing feeds me, no city, no throne, just the fruit from the trees I have always known. No words, I just want peace. Pour me silence, let my heart release. Take me home where my soul can breathe, to my land that still lives in me. Her wind cuts sharp, but it guides my way. Her horses call and I cannot disobey. They pull me close to where the souls unite, to the edge of truth, to the end of night. From the great union, I am no longer far. I am begging you, take me to where my people are. I am begging you, don't leave me to roam. If you hear me now, please, please, do take me home. Take me back to our alleyway. But tell me, does anything of it remain today? Take me back to our alleyway. But tell me, does anything of it remain today? Or is it gone, like the names we knew, like the laughter that once broke through? For that alley I write, I plant, every word a seed this earth will grant. For that alley I write, I plant, every word a seed this earth will grant, to sprout a legacy that the children keep. For the land remembers while the world is asleep. For the land remembers while the world is asleep. Ink like scars on a lion's back, every line I write is a path to track. Ink like scars on a lion's back. Ink like scars on a lion's back, every line I write is a path to track. Words that strike every listening ear, turning a hollow heartbeat into something fierce. But who is listening? Who is listening? Is it love? Is it lies? Is it words we romanticize? Is it just words we romanticize? Who's walking toward the promise, steady and true? Whose presence alone shakes the enemy's view? Who killed the ego? Who let it fall? Who chose the eternal over it all? Tell me, what's worth more than losing me?
to finally truly be free, to win it all, losing me, to win her back. Sustain me with hope, and I'll climb that height to meet the Most High. Beyond this life, I'll sit with my ancestors. I'll see it clear. For one sharp moment, we are still here. I'll sit with my ancestors. I'll see it clear. For one sharp moment, we are still here. My life lays back every scar, every scene. Dry memories suddenly turn green. Snakes rise up against my foe. Snakes rise up against my foe to block his path with nowhere to go. Justice now runs inside his veins, for he must harvest his own poison and pains. Take me back. Take me back to our alley and leave me there. Take me back to our alley and leave me there. But listen, do not forget. Bring me olive oil, a handful of olives, a pinch of za'atar. That's enough to live on. But listen, don't forget, bring me olive oil, a handful of olives, a pinch of za'atar. That's enough to live on, I swear. My mother's name, that's enough to live on. So don't forget to bring me home. Leave me there. Leave me there. May God protect your way. My life, it's a price I'll gladly pay. It's a price I'll gladly pay. Don't break my heart. May yours stay light. May joy stay long in your quietest night. Leave me there in my father's land, so my grandsons return. And finally, the cause is back in our hands. Leave me there in my father's land, so my grandsons return. And finally, the cause is back in our hands. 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 Oh, fellow travelers on the paths of longing, you who walked with us this distance between ink and blood. Rumi whispers, the lover does not meet the beloved. They have always lived within each other. And today we begin to see Palestine is not a place we arrive at. Palestine is a state we become when everything falls. Palestine is a state we become when everything falls away. This poem tells us without raising its voice. A homeland is not lost because the enemy is strong. Palestine is lost when the I grows too large and covers the we. The poem asked us, is there wealth greater than losing the self? For gaining her back, is there greater wealth than losing the self? To win her back. And here the path begins. Because sacrifice is not shouting in crowds, not fire in the streets. Sacrifice
is silencing that voice inside you so the voice of the soil can speak. Sacrifice is silencing the voice inside you so the voice of Palestine, so the voice of truth, so the voice of God within you can speak. So the voice of Palestine can speak. Reflect, my friends, fellow travelers. Reflect on this. They may break the alley, uproot the olive tree, erase the street name, and still they tremble, yes, tremble at what? A kilo of olive oil and a handful of za'atar. They tremble at a kilo of olive oil and a handful of za'atar. Why? Because it's not food, it is a memory. Because it is not food, it is a memory, it is a code, it is a promise that does not break. They try to erase us, but they do not know. We've become a high wind hunting their sleep, whispering at night, this bread is ours, this salt is ours, and you are only passing bodies through a mortal life. You are only passing mortal bodies through a passing mortal life. So I ask you, companions of the path, stand before the mirror of your soul and ask, what binds you to the land of your ancestor? What binds you to your land? Is it just a piece of paper, birth certificate, or that longing that makes the taste of olive oil more sacred than all the treasures of the earth? That longing that makes the taste of olive oil and a pinch of za'atar more sacred than all the treasures of the earth. What are you willing to release from your I so that we may return? Are you willing to sacrifice the I to win her back? To win Palestine back? Share with us, which alley did the journey take you to? And which sacred verses shall we carry next time? Tell me in the comments. We are here to listen to the echoes of your hearts, for here in البال, every story has a place. Stay free. Stay in peace. True peace beyond words. Until we meet again, protect what's precious, hold into what is true, and keep what's in your heart. في البال.